Kòscëcczé zebrôł Jerzi sóm. Szedł òseł, z miechã solë napchnął. Miech béł cãżczi tak baro, że òseł sadnąc bòdzył. Mùszã sobie përznã legnąc i òdpòcząc, pòmëslôł. A bëła tam prawie rzéka. Jak òn legł, tak nen miech sã przewôżił, a òseł wpôdł z miechã do wòdë. Òseł je zgniłi. Zanim òn sã pòdniósł, wszëtka sól bëła czësto stopniałô. A cëkliny, rzekł òseł, ale mie ùlżëło. Terô ju wiãcy taczi głupi nie bãdã, bò móm dobrą radã na kòżdą cãżkòsc. Drëdżi rôz szedł z miechã gąbków. Gąbczi bëłë letczé, ale òn so chcôł jesz wiãcy ùlżëc. Jak przëszedł do ny rzéczczi, zarôz kùlnął sã z tima gąbkama w wòdã. A jak òn sã chcôł pòdniesc, tedë to nie szło ani rusz, bò tenże stôł sã taczi wiôldżi, że ni mógł so dac nijak radë. Nié, òd tegò czasu lëdze gôdają: głupi jak òseł. Ewa Warmòwskô, Mòwa òsmëslëc. Chòc niewiele móm lat, pò kaszëbskù skôrbic starkã i stark. Cëż ti mòwie naszi je, że tak cygnie nas do se? Kaszëbsczé zwëczi, mùzyka, spiéw lubią tak baro, że jaż bierze dzyw. Jak ùczëją mòje słowa: starka, stark, mëma, tatk, gwësno ùczë sã baro, że pòwinnô sã mie gadac so. Ta mòwa to je dërch, co nas parłãczi i prowadzy. Kaszëbskô mòwò, kòchóm ce i dlôte të nie za